Oke, cek sound. Yo, halo what's up guys. Berjumpa lagi bersama gua Iqbal Diansah. Dan ya, kita jumpa lagi di video kali ini unboxing sekaligus review dari Switch keyboard. Ya, ini mechanical switch. Jadi switchnya doang ya. Kali ini cuma switchnya doang. Dan gue penasaran karena dengan harganya dan juga kayaknya gue baru tahu brand ini, yaitu adalah dari Akko ya. Bisa lihat di sini Akko ya. Kelihatan nggak sih? Gue gak bakal ngeliatin dari kamera atas ya, karena kalian tahu sendiri channel gue gimana ya. Oke. Ini Akko Lavender Purple. Gue milih yang warna purple karena gue udah lihat beberapa reviewnya sebelum gue beli ini di YouTube, dan gue lebih seneng sama yang purple ini ya. Jadi dari packagingnya ini di sini cuman tertulis bahasa Mandarin dan juga bahasa Inggris juga. Di sini disebutin name Lavender Purple, tipenya tactile ya, tipe ini taktil ya. Terus juga Operation Force itu gua nggak paham ini apaan, jadi ya kayaknya kita langsung aja kita unboxing. Dan oke. Berarti kalau kalian yang pengen beli langsung aja ke link yang ada di description yang udah gue kasih. Thank you buat Good Gaming Shop ya kan. Ya gue beli di Good Gaming Shop. Oke, ini dia. Wah, Akko ya, mereknya Akko ya. Dan untuk packagingnya ini bagus banget loh teman-teman ya. Ini gue beli dengan harga 175.000 ya. Di Shopee gue udah beli 175.000, dan ini tuh harga 175.000 bagus banget ya, packagingnya bagus banget ya. Sekarang kita buka ya. Gue kayak kamera gue kurang kesini deh. Nah, udah ya. Kita buka aja. Nah, di sini kosong nih, langsung kita disambut sama switchnya. Nah, jadi kalau beli 176.000 itu kalian langsung dapat 45 key ya, langsung dapat 45 key. Dapat 45 switch. Dapat 45 switch langsung ya, dan langsung aja kita angkat aja langsung. Ini unboxing gak usah lama-lama lah ya. Oke. Dan ya ini dia. Kelihatan sangat modis nggak sih? Anjay, modis. Nah, ini dia switchnya. Warna ungu, lavender purple. Karena kenapa sih gue beli switch? Ya karena switch keyboard gue yang sekarang lagi gue pakai itu adalah Rexus. Gue pakai Rexus apa ini? Gue lupa dah. Pokoknya Rexus, gue tulisin aja di editing ya. Rexus apa gue lupa. Nah itu udah sering ada yang double click. Maksud bukan double click, tapi udah sering ada yang double push gitu. Udah ya kayak misalnya gue mencet huruf A, jadinya A-nya dengan double gitu ya. Gara-gara keseringan main Clone Hero. Nah, ya gitulah, jadi ya main Clone Hero terlalu kasar, jadinya ya begitu ya. Oke, jadi daripada tanpa basa-basi lagi, langsung aja gua pasangin aja di keyboard gua, dan gua bakal liatin ke kalian semua. Oke teman-teman, sekarang udah posisi di atas, kamera ada di atas, dan ya ini kabel webcamnya, udahlah bodoh lah ya, tidak usah diraukan ini kabel ya. Oke, jadi langsung aja gua bakal ambil alatnya dulu. Ntar gue naikin mic dulu. Oke, jadi ini gue pengen ganti yang huruf A ya. Huruf A nya ini udah ngedouble banget. Jadi sebelum itu daripada gue males buka-buka cabut USB nya, mending kita buka aja notepad langsung deh ya. Buat apa ya, gue pengen ganti yang A nya ini dulu. Kita cabut dulu key cap nya ya. Oke, sekarang kita cabut lagi. Ini tutorialnya, kalian bisa pakai penjepit kayak gini. Ini biasanya kalau di keyboard mechanical biasanya dapat ya, seharusnya ya, yang bisa dilepas ya. Kalau yang mechanikalnya itu di solder itu biasanya nggak bisa sih, seharusnya ya, yang gua tahu gitu sih. Cara gue ganti dulu warna lampunya. Nah kayak gitu aja, tapi kayaknya slow banget ya, kayaknya matiin aja deh ya. Oke, dah. Jadi langsung aja cabut dulu ini. Cara cabutnya kayak gini, dari atas ya, atas bawah, penjepitnya tuh letakin, terus ada itu sela sedikit, nah itu diangkat aja langsung kayak gini. Paham gak sih kalian sih? ya dipaham-pahamin aja lah. Nah ini switch yang lama gue, yaitu dia brown switch, tipenya keyboard gue ini brown switch, nggak berisik dan nggak apa. Jadi ya gue pengen ganti aja karena memang ini udah nggak nyaman banget sih punya gue ya. So gue buka, gue ambil yang paling pertama dulu. That's one. Oke, langsung aja let's go pasang. Oh jatuh. Langsung aja ya, gue bakal pasangin ini semuanya ke QWERTY ya. Jadi pokoknya semua abjad gue pasangin ya. Jadi nanti kita bakal tes soundnya juga. Mungkin kalau tes sound dari gue kurang bagus ya mohon maaf aja ya. Oke, ini udah kepasang, jadi gue bakal pasang dulu semuanya ya teman-teman. Nanti
ini di fast, dipercepat aja dah ya. Oke, ini jadi ini udah, yang ini nggak usah, yang ujungnya sini nggak usah. Jadi kita bakal langsung aja pasang semua. Tapi sebelum itu gue bakal cabut keyboardnya aja dulu ya. Oke, kita langsung aja pasang nih, keyboard udah mati, so kita cabut dan kita pasang. Oke, jadi ini gua udah buka semua semua switchnya, dan kita bakal pasangin switch ini di keyboard Rexus gua. Oke, jadi ini udah semua dan kepasang kayak gini semuanya, dan ya kalian bisa lihat sendiri. Dan ini masih ada beberapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, masih ada 12 key lagi. Jadi kita tinggal pasang switch ya, sorry kok key. Jadi kita tinggal pasang aja keycapsnya, pasang keycaps lagi ya. Ini gue pindahin dulu ya. Oke, jadi teman-teman ini udah kepasang switch dan juga keycapsnya, dan sekarang kita bakal tes aja lagi untuk ngetik gimana. Oke, sekarang untuk ngetiknya enak banget ini ya. Nanti untuk ngetik 10 jari, nama gue misalnya Iqbal Dwiansa. Enak banget ini teman-teman. Oke, sekarang kita bakal soundnya. Ini mungkin kalau untuk suara mungkin kurang jelas, mungkin tadi kedengar sedikit, tapi ini gue bakal deketin mic yang dari headset gue aja, karena ya kualitas mungkin mic gue mungkin kurang bagus. Jadi ya kurang lebih suaranya seperti ini. Nah, kurang lebih suaranya kayak gitu. Perbandingan yang tadi udah gue liatin juga untuk 1 sampai ke sini ya. Ini semuanya nggak gue ubah ya. Ini dia nggak gue ubah. Jadi yang gue cuman ubah itu cuman abjad sampai sini doang ya. Jadi kalian bisa dengar sendiri suaranya mungkin rada beda antara yang di abjad sama yang di angka tadi ya, pas gue tekan tadi ya. Dan ya, untuk ini untuk 175.000, apakah ini worth it sebagai pengganti switch yang kalian pakai sekarang? Bagi gue ini worth it banget sih. Tergantung kalian sukanya yang mana, kalian lihat aja spesifikasi yang lain untuk warna yang lain di YouTube. Dan ya, mungkin itu aja buat unboxing dan sekaligus review dari gue bakal liatin yang ini aja deh. Nah, jadi mungkin itu aja untuk unboxing dan review juga untuk switch Akko. Mana tadi sisanya tadi mana ya? Nah, ini untuk switch Akko. Ini dia review dari gua dan juga sekaligus tes sound dari gua. Mungkin kalau kurang bagus suara yang dari kalian dengarkan, mungkin mohon maaf, mungkin dari mic gua atau ya gitulah dan sebagainya.
Dan sekali lagi mungkin kalau ditanya sekali lagi apakah ini worth it untuk dibeli, bagi gua worth it untuk mengganti switch kalian yang mungkin udah ngedouble atau ya sampai mungkin nge-triple atau bahkan nggak bisa ketekan sama sekali ya. Dah, itu aja buat kali ini. Buat yang pengen beli langsung aja cek link yang ada di deskripsi yang udah gua kasih. Dan itu aja buat kali ini. See you next time in this video. Gua Iqbal Diansah and see ya. Bye bye.